Prezidente Komisaun Funsaun Públiku Faustino Cardoso hateten, avaliasaun ba tinan 10 progresu karreira profisionál saúde ne'ebé lansa tinan ne'e istóriku tebes. Prezidente Komisaun Funsaun Públiku, Faustino Cardoso, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira, hafoin partisipa serimónia lansamentu rezultadu progresu ba karteira profisionais saúde iha salaun Palácio das Cinzas, Caicoli, Dili, segunda-feira semana ne'e. Komisaun Funsaun Públiku nia knaar atu haree kona-ba sistema no haree sira ne'ebé mak tama iha elejibilidade. Urjente istóriku ne'e, ita proklama susesu iha ámbitu oinsá motivasaun ba profisionais saúde sira, de maneira realiza ba dahuluk nia istória, progresaun ba profisionál saúde durante tinan 10. Depois de rezultadu istóriku. Prosesu ida-ne'e mai husi rezultadu servisu hamutuk entre Komisaun Funsaun Públika ho Ministériu Saúde. I Komisaun Funsaun Públika nia knaar atu haree kona-ba sistema. Sistema ne'e dehan katak oinsá maka sira ne'ebé mak atu tama sai elejibilidade ne'e, ne'e preenxe kritériu sira, haree kona-ba antiguidade. Tanba dekretu-lei ne'e dehan no mínimu tinan 3. Ema ne'ebé preenxe tinan 3, oke, nia tama kategoria elijivel. Depois haree mós ba nia avaliasaun dezempeñu. Depois haree mós kona-ba nia idade. Porque entre sira-ne'e bele hanesan. Nia mós esplika, ho evaluasaun ne'e, define kedas profisionais sira ne'ebé idade produtivu no avansadu, bazeia ba sistema ne'ebé mak detetadu ona, no sé mak antigu liu iha dezempeñu atuasaun nia laran. Reportajen Ana Rosária, Julia do Rego, Televizaun Timor Post.